Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag, ag progreso! Kastala ti biag! Drama, apakaabulan, dagiti nagduduma, apagteng iti biag! Ano sirigen? Ket makapalik! Ngem ubog ti pagwadan, kadagiti mawaw, amaseknan! Kastala ti biag! Isagsagot ka na kayo, di MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Kastala ti biag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka agimbabak nang no numero 1 kametla amang ngutang. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Ay, tutaw, ilakay, sa ngaribong man. Pagala nga iti kwarta ko, diyan mo nagpaspasada. Kuding nga rod jay-jay. At kay, apay awan lang idol-dolin mo ditan. Awan pakit maanim, aya. Mawan ata lang mo amin na mapasadaak. Pangusara maya iti kwarta ko, nagpalingki ka mo idikalman. Naumaak nga rodan dito'y kulot abukaw. Inak ko may paunat, masikuranak. Manay, di ka lang makaid na. Naglaka ka, ma'am Oma. Agpakulot ka manan, inton ko nagpaunat ka. Hindi ka pala nga ron nagpakalbaw, tapno awanan ti pakasikuram. Di anak tanga-tangay. Adda nga takwarta na. Diyan mo damagam Agam no pagarjod mo ilang. Sana, igatang mula bagasin Apay ayakas ta ka, tutaw. Na. Di ka kagyaman, tamok nga si kaswan ti bagay. Si kama laing ti may dayaw no napintasak. Tay baga ti tao nga mom nga iwanan ti asawam. Madulabid. Kumano bak nang ta. Samay. Awan pa'y serbi mga asawa. Jakla kuman na kaya sa asawa. Unay kan? Nagbakbakitak la kuman na balasang, tutaw. Dayta ka manayin. Naging baba ng kamay. Awan bibiyang mau. Ay na, Lucita. Di ka man naging baba nang. No numero 1 ka mo ilang mangutang. Awan bibiyang mo kuna lang arudain. Ay. Kastala tibiyag No da pagbayad mo di umutang ka. Awan ti kwartak nanang. Na, di mo naglako kay ti pariyakan tarong idi na panalawas, Karlaw. Awanan Kino yung gatang ko ni Tabo no? Ay, sayang. Apay, taintad ko akwarta tayo nga nanang. Awanan na. Impalengke ikaw. Ay apo nanang, gastadora kayo ngamin. Inal daw ng ikan na kayo ni tatang iti kwarta. Tila pang ikat-gatangan nyo. Awan mga roti sirbi dagiti ikat-gatangan nyo. Agkakanginang arwato yung tikat-gatangan nyo. Nagadon dagiti kagawaan iti silidyaw. Ngam di umot mausar amin dagiti. Malalalauston, di ka nagsaw. Nawang kwartam, di kan sumanaw. Sa paagtulat rumor no bigatay. Good morning, Kumari Benita. Ay, siga bagayab, Kumari Lucita. Ay, sumra ka. Ay na, pasensya kan, Kumari. Nadistorbok sa amot ti panaturong, Mau. Ay, okay lang. Ay, pasensya ka atanay. Kariring ko launay, Kumari Lucita. Ay, sana balay. Tan nakapimpintas ka latang aure kariring mo lang, Kumari. Siga, dinak man pasablugan. Tadyak pala nakadiramos, Kumaray. Saan man, Kumaray? Kano di ta ti pakakitaan no talaga napintas ti may sa babae. Tauray kaririing napailaan ka napintas latta. Ay na, Kumaray, awan isem ko ngag-make-make up. Isungarod ako na ka napintas ka latta, Kumaray. Natural beauty ako nada. Ay, agkapi ka. Ay, mabiit laang tagidadangak iti Ay, nalay, saanan, Kumaray. Umay ko laalaan tay ko Tay ututangag nga Ay, manaw tay utangam mong, Kumaray. 2,000 laeng, Kumaray. Sige. Mabit lang, tay nakalaan iya sila, Kumari Lucita. Tatang, nagkapumanan iti parlor ni nanang. Nagpaunat manan iti buhok na. Buwang araw, masuro na. No, sino lati pagpapapintasan mo, Jenam? Apay no diyon ikan iti kwarta, tatang.
Da kayo lang ti gumatang kadagiti kasapulan niyaw. Makitsindak mo at nada kwartak. Kasta ko mga ron, tiarami. Ay na. Siyak ti asawa, tama. Karlaw. Iso masapol nga itad namin kanyak ti matgadan na. Angam no kasta ti plano yaw. Sige, nasaysaya at la pumanaw akong dito abalay. Tawa mutlat ser-serbik ditoy. Unay kalaki din, aya, Lucita. Saan man nakasta ti bagbagamay? Ibagam no din ako ni kaniti kwarta ta pumanawa kita mo laeng tutoy. Anya, di ka nag-remate, iti matmatgadam kanya. Malam to amin na iti matgadak. Unay ka na ya. Ay, po nanang, imbes ko mga ornongan niyaw, dagita pagar, arjud yaw. Anya turno nga ngay, kapag isumala may gatang iti pang kusina, ti may giga makakwarta. Unay kay kidin, may kay kumanganin, nakaluto ako. Nagngina mo day ta cutics and may. Ay na, kat mo dahito ti uso a cutics ita, Nana Lucita. Nangina, nga manuabulan, ti abutin na. Sana basta ma-erase. Aya, orag labaak, sana may kat. Ay na, uri agkurob ka di kadaratan. Di uri mano a minuto ang aglaba ka. Sana may kat dayta. Aya, sige mga ron. Ang awan to na, ti pakitindak na ibayad ko ti kwarta. Ay kat, uri kwan ati gatangin nyo, daytay tinapa. Ha? Uy, nakapromo ak ita. Sayang no itantan nyo pailaan. Sige. Padasag mga ron day ta cutics. Sige, dalusam nga ruday, dagiti ko kaw. Anya nga taya tigatanga kasi daan may. Ay, manulat na bata kwartak dituyan. Awanan tay ko nakapakitsindak. Tinapalatan na. Lucita! Ha? Ni Hilaria! Ay, Hilaria! Si Kadaytan! Ay, wan. Apay, di nak mabigbigan, Lucita. Ay, ikwa! Ay, nabayag mo nga mina na dita nagkitkita. Nasuro ka may sa dikadan. Kan, nagkutong ka matay. Noon, Mare, tanagdayet ha. Tanay, adami ng rikrik na iti bagik. Isama sa akong agdayet ako na. Ay, kastaya! Ay, limok magkamat, Mare. Ay, na, madlaw nga asinsado ka na. Ay, kwa, pakadlaw ang mangay. Limok magkangarod, kan pimintas kapay. Madlaw, iti pa nagkawkawas mo. Di alahas ka pa yan, Mare. Thank you, Maray. Agad, aping adda ka dito'y palengkay. Agpapautang ak, Mare. Basit la ti porsinto na. Linawas ti panagsingir ko. Aya! Ay, si Kangay, anyat pagbiagam itad, Maray. Adan samot negosyo mo. At dalugan min, Maray. Kan injiniran at anak ko. Aya? Ay, imbag man, Maray. Isa pa utangan nakman kide. Ha? Di nakman rabakan, Maray. Sika, umutang? Ay, kwa, aktual sanak nga umut-utang. Italaan, ta-delayed ti sweldo ti anak ko. Kan sana nagbiyahe ti asawak ita. Bayadan kanto nagsweldo di engineer nga anak ko. Ay, mano nga iti utangan, Maray. 5,000 laang, Maray. Bayadak tumit la dagaws. Oh, sige. Agam, saan adito iti pangyawatak iti kwarta? Umay ka, intag merienda, Maray. Anya mga sapatos na itangay, Lucita. Buldog mait, kasla buldusar. Ay na, ignoranti ka talaga. Kasto ti uso ita kadagiti teenager. Apa, teenager ka nga round. San ka nga no di ka sumoro ti uso, lakay. Di mo man dilawan to'y sapatos ka, tanangina day tao. Ribo day to'y sapatos. Ay, bagas ko man ati ginatang mau. Kan nangalaan man na niti kwartam. Kinutang ko Manain? Ay, huwag gayam. Naggapo dito'y balay ni Kumarim Abinita. Ada ka no utang mau. Dayjay mabinita mo. Nilagsingir mo ti pagalistuan na. Suron kon. Ay na, Lucita. Ulitek man nga ibagate pagsasao ako nada. Di ka gimbabak nang. Numero 1 ka mo ila mangutang. Ulitag mga ibaga tutoy. Na. Kasta latibiyag. Ay. Sana dakas ti umutang. Basta da pagbayad mo. Ada nga ron pagbayad mau. Alaman.
kadan to, ah? Oy, anya man iti paramid yun, ana? Eh, kwa, may. Agpa-facial man. Kan ipasimpak man ng tibok ko tanay, agkulot-kulot man ay. Ay, nana tay balance yun. 3,000 day jay, amang ano nalipatan yun. Ay na, di ka kadi madanagan, bayadak daw. Kan, di mo't crush mo ayat ay anak ka. Ay, ala! Tangiwat yun, kababain. Ibaga, tarman na kanto di anak ko may. Crush na kamutay jay. Anya? Crush na ka, di na pa yung mga nakikita? Nakita na ka ni Tiladawan. Impakita ka kenkwanan, impakita ka Tiladawan mau. Talaga? Anya nga di ko nana. Napintas ka kanaw. Siksay ka napigsakan mo ti karismam. Talaga? Wen, may. No agasawa kayon ton itanak ko, di mo siguro pabayadan ti utang ko na niya. Ta siyempre, manugang kan down. An-anusan na, kumari binitaway. Agbayad akto no may alawas. Unay kamuteng kumaray. Kari kamut akaray. Ngam di mo mat matungtung palti karay. Maudin akarik da ito'y kumaray. Ay, wen, apay, awanan plano mamakiasawa. Dua dekada mo na nabalo ka. Narigat ti awan kadkadwa na maray. Isa makiasawa ka. Ay na kumaray, bakit akon? Kan awan iti panunot kun day taas sa asawa. Kuntinto akon iti kastoy abiyag kaw. Kasanaw no ibagak nga dagkras kan kamaray. Ha? Ay. Anyamot day ta nga ibagbagamot kumaray. Saan man? At dalimod nga kursonadakin ka kumaray. Ubeng kan natair abaraw. Ay na, kumaray, di nakman rabakan iti kasta. Asino kumamot nga iti maduling pay kanyak abakan? Kano kras na kaji anak kumaray? Ha? Wen kumaray, patyanak ka day. Ibagbaga na nga ron ako yugag kano nga umay agaram. Tamabain kan ka. Ay, aktal na ka man kumaray. Tila ibagbagamot. Ay, pudno ti ibagbagak kumaray. O anya, kuyugag ka di anak ko nga umay agaram. Ipalobos mo ka di nga umay nakarmen, kumaray. Ala ni dayto, ay, tila ibagbagana. Ay, mabainak pay, ay bakbakatana kung maray. Ubing ka pay, kumaray. Ay, maray, mabalin anayunam tay utang ka. Ha? Bayadak tumulaan no umay kami kan ni Carlo. Isunto ka no timang bayad. Anya? Alan ako, maray. Bayadak ton. Promise. Ni Carlo timang bayad. Pambaran nan taon ti umay agaram. Kabsat Totoy. Ay na, naimbagta nakita ka. Ay kumari Hilaria. Si ka magayam da ita. Ay kumusta ka ngay? Ay na, jak makontak ti cellphone ni Mari Lucita. Iso anasaya at mo ta nakita ka. Adda nga utang na kanyak. Kuna na nga agbayad adagos. Ngam, jak mo't makontakan. Anya? Manututang na aya? 5,000, pare. Ay, Nakabiyahe ka mo't siguron, pare. Kan nagsweldo mo't siguron, tay engineer nga anak yo. Anya? Engineer nga ibagbagam mo, Mare. Kinawan lugan may. Makipaspasadak lang. Anya? Ay, Dukas ka. Maray. Pasensya ka. Ay, magkwarta. Tauri siya lang kumatimang bayadan iti utang ti asawa. Ang bayam tay bagak to tawagan na ka. Ay, uwan man pare. Kat agyaman na. Ikatangan nakman iti shampoo iti store tutoy. Sikat ti mapanin Siyak pala ti baon ng may. Nabambanog ka nagpasada Amo mga glamlamangak parwaran nak. Day taka nga mintautang ka nga utang. Kung namilan asino ka idi akabaknagan no rumwar ka diti balay. Ngimitangay. Mabayin kan arumwar ta singirinda kan dagiti nakautangam. Alaki din. Ingkag umata nga tapno makadigo sa kaun. Kano daw may, di mo ibagbagang adaak.
Ibaga manapanak nagbakasyon. Pagbalinan nakpay kang ulbudain, kapo iti panagot utang mau. Ay na, agan-anos ka kadilakay. Kastala ti biyag Agbinadang itirigat kan ginawa dagiti agasawa. Wen angam sugsugan na mga gulbudain. Ba nag-adyakat nga ramidain. Unay kalaki din ay atutoy. Ika kaagpaon na tibok man. Tagkulot-kulot man tabok man pati takiday mau. Ha? Kaya nagpapisyal kan. Tado mati blackheads man. Pakulayam tabok man tanay. Rum-rumwad na kita uban man. Awang nga ron kwarta. Utang manin Ni Tutoy, Mike. Mayat to pa iti umutang. Kayat mun to pa iti umututang. Utangam kat amin nga am-amumun Inkan! May kadimanin ni Lucita, dito yung parlor mo, may. Ay na, saan nga rod? Ur-urayan, tanagado ti utang na. Hindi mo itong umayan. Ay na, uray siya nga raw. Diya lang maurayan ang mapan iti balay. Ay, nakulbod na diya, bakit? Iso nga idarom ko? Inyalis naman talapuspos kon. Nagadado ti utang na kanya. Sana ibaga akrasnak diya anak na. Diya anak na ti pampambar na tapno makautang. Ay na, agpada may. Kastamot lat ibagbaga na kanyak. Kursunada na kano diya anak na. Nga uray bakit ako. Iso anak kapag desisyon na kon, idarom ko na diya bakit. Tadi namit sungsong-batan dagiti text ken awag ko. Ay uray siyak, may. Idarom ko mag. Mangpili ka ni asawaam kadakwa da anak ko. Ni Benita, nabayagan abalo dayjay. Ni Hilaria, baa kabalasang. Kan ni Maymay, awampay nubyo na. Big time amin dagita at tao. Mangpili kan iti armum kadakwa da. Ay, apo. Anya ka din day tangar aramidin yaw nanang. Pati bakla, kaya't yung armag. Ay na, sana bali at dumot ti kwartana. Madatong ako nada. Oo na yun, nanang. Ay na, anak ko aya. Dakkel ti utang ko kadagita at tao. Iso amang pili kan ida sawaam kadakwada. Awan ti kayat ko kadakwada, nanang. Ang imbaga ko na crush mo ida. Ha? Nang runa kada Benita kan Maymay. Namnamain da ti panagaram mo kadakwada. Oo na yun. Ay, gusto na itan, Lucita. Ay, Anya klase mati pa nagpampanunod, tadakang ka. Payakas tati bagbagam dita anak mau. ay, si Katutaw. Imbis nga gunget ka, tulungan nakit di nga agrimedyo iti pangalaki ti pagbayad ko kadagijat at taaw. Agsaga nakakidi Taindarom da kan dagiti nakautangam. Anya, ay isan, diyak kaya ti may balawd. Awan pagbayad ko lakay. Magkwartak. Nakarkarong nga awan ti kwartak, nanang. Ay, Iso ala dingitak. Pag nakman nyo daytan. Dingitin may, ng bawang kwarta may. Ikarom ay ti pagbaludan dagiti nautang mau. ay na, Carlo, Tutaw, diyak kaya ti mabalod ko na lang arodain. Carlo, sika ti makatulong kanyak anak ko. Magpili ka na, itermam ka nagiti nakautangak. Pangasay! Ay, awan ti kayat ko kadakwada, nanang. Apay gay! Ay, Tutaw, tulungan da ka di, diyak kaya ti mabalod ko na lang arodain. Mamiris mo masiguro itan, ti kanayon ko nga ibagakan ka iday. Adi ka agimbabak nang. No numero 1 ka mo ila mangutang. Agimbabak nang kantumay. Ay, Tutay, Carlo, tulungan da ka di, anya kay matan. Tulungan da nga diskitar, tapno sana ka may balawd. Pangasiyo Pasensya kayong nanang. Kastala ti biyag. Ikaro yo tinagpasulan niyo. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka gimbabak nang no numero 1 kametla amang ngutang. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Jenna Almoite Diaz. Ken itimat direksyon Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami itingkay panagdengeg!